Ministru Petróleu no Rekursu Minerais hamutuk ho Autoridade Munisípiu Baucau atribui lisensa prospesaun no peskiza minerais metálikus no non-metálikus ba kompañia internasionál rua. Kompañia internasionál rua ne'ebé simu lisensa prospesaun no peskiza minerais metálikus no non-metálikus husi Governu Timor-Leste atu halo peskiza iha munisípiu Baucau mak hanesan kompañia Nova Energy and Resources no kompañia Taiseng Timor Lda. Kompañia internasionál rua ne'e atu hili munisípiu Baucau atu halo investimentu tanba deteta fatuk kalkáriu hanesan materiál prima ba simente no batako mutin. Iha nia diskursu, Ministru Petróleu no Rekursu Minerais husu ba entidades hotu atu koopera tanba polítika governu da-sia nian foka liu ba hasa'e kresimentu ekonomia iha Timor-Leste. Governante ne'e mós hato'o agradesimentu ba kompañia internasionál rua ne'e tanba foti ona desizaun atu halo investimentu iha Timor-Leste. Autoridade munisipál, autoridade postu, xefe de suku sira, xefe aldeia sira, líderes komunitárius sira hotu, na'in veteranus, veterana sira, atu bele, ho joven sira, atu bele fó apoiu mais posivel para ke ita-nia investidór sira bele hala'o sira-nia atividades, agora daudaun prospesaun, peskiza, mas ita reza, ita mulak ba ita-nia, ita reza ba Nai Maromak, mulak ba ita-nia natureza, ita-nia atividade sira para loke dalan nafatin. Reprezentante kompañia Nova Energy and Resources promete sei uza teknolojia aas liu iha prosesu prospesaun no peskiza. We look forward to contribute. Iha kooperasaun ne'e kompañia promete atu kumpre ba ezekusaun lokál sira ne'ebé mak fó orientasaun, respeitu soberania Timor-Leste nian, no prioritiza protesaun. Kompañia Nova sei uza teknolojia ne'ebé avansadu atu minimiza impaktu ambientál no proteje ita-nia rekursu naturál. Aleinde mós, kompañia sei suporta komunidade lokál sira hanesan saúde, edukasaun no infraestrutura, no mós emprega no treina talentu lokál sira, liuliu inan-feto sira. Healthcare and infrastructure. Reprezentante Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau, Francisco Xavier, husu komunidade no entidades hotu iha Munisípiu Baucau atu kontribui, nune'e prosesu dezenvolvimentu iha munisípiu ne'e bele la'o ho susesu. Atu koordena, kolabora, fasilita ba prosesu tomak ne'ebé ke ita-nia empreza sira atu hala'o peskiza iha ita-nia fatin. Atu informa mós katak Autoridade Nasionál Minerais ho ita ne'e faz parte husi governu nian. Tanba ne'e husu atu koopera. Labele sai fali opozisaun. Tanba ninia benefísiu, ninia di'ak, ema mai kria hela kondisaun ida-ne'e atu ba di'ak komunidade Baucau nian, di'ak ba futuru. Empreza Nova Energy and Resources nia área prospesaun no peskiza iha postu administrativu Vemasi, aldeia Betulale, Orlalan, Lor, Kaikua, Bahamori, Ostiko, Lari no aldeia Waiharobo, no empreza Taiseng nia área prospesaun no peskiza iha postu administrativu Baucau, suku Tirilolo no suku Triloka, aldeia Lialalesu, Kaisidu, Osoua no aldeia Aubaka. Jacinto Fuca, GMN.